Dawtmi nulepa ulenau hna, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. Hakha khua March ni 10 an i 33nak ralkap uknak duhlonak langhternak ah aho a si hngalh lomi minung pakhat cu palik le ralkap nih an velh hnu ah an tlaih tiah thawng kan theih. Hakha khua an i 33nak duhlonak lamzawh cu Carson Hall in thawk a si i Hakha Myanmar Economic Bank hmai in ralkap le palik nih lam a zawhmi cu an kham hna. Hi kham lio ah palik le ralkap nih minung pakhat an velh i an tlaih hi a si. Tutan tlaihmi he cun Hakha khua ni 33 tiang duhlonak lamzawh chungah tlaihmi minung 29 an si cang i minung 22 an thlah hna. An i 33nak Hakha khua ralkap uknak duhlonak langhternak cu palik le ralkap nih Myanmar Economic Bank hmai in an rak kham hna caah lam an zawhmi hna cu Carson Hall ah an kir ṭhan i lamzawhnak dihter a si. Hakha khua duhlonak langhternak ah palik le ralkap nih hramhram in mibu ṭheknak le tlaihkhihnak an tuah ko nain duhlonak lamzawh cu pehzulh ṭhiamṭhiam a si. An tlaihmi pa cu March ni 10 zanlei ah thlah ṭhan a si tiah thawng kan theih. Chin ramkulh Mindat khua ah palik rian a ṭuanmi chungin CDM aa telmi minung 25 an si cang tiah thawng kan theih. Mindat peng palik zung rianṭuantu chungin CDM ah aa telmi karhlei an panh chin lengmang i a hnubik March ni 9 tiangah palik CDM a lutmi minung 25 an si cang. Chinram chungah palik tampi CDM an lut cang nain cheukhat peng ah CDM a lutmi cazin belte cu fiang in thanh a si rih lo. Ralkap dohkalhnak caah CDM cawlcanghnak hi a biapi bik a si tiin ruah a si caah duhlonak a langhtermi hna zongah cozah rianṭuantu vialte CDM luh cio dingin forhfialnak le sawmnak zong pehzulh in an tuah. CDM a lutmi hna an khuasaknak ding caah ramchung ramleng Myanmar rammi nih bawmhnak pek ding zong tawlrel cuahmah a si tiah thawng kan theih. Chin ramkulh Falam khuami hna nih March ni 10 ah ralkap uknak duhlonak langhternak cu nithawng i chinh bu le ṭhut bu in an langhter tiah kan theih. Duhlonak a langhtermi hna cu palik le ralkap nih mibu ṭhek an timh hna. Mibu ṭhek an timh hna caah biaknak lei upa le palik i tonnak an ngei i caan zeimawzat chung duhlonak langhter hnuah nithawng i chinh bu in duhlonak langhternak cu ngol a si. March ni 9 lio zongah Falam khuami dihlak nih Myanmar ram remdaihnak caah thlacamnak an rak tuah tiah thawng kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. Yankong Innsing thawnginn ah tlaihkhih a tongmi pakhat a nunnak a liam. Ralkap uknak duhlonak a langhter i tlaihkhih a tongmi pakhat cu Yankong Innsing thawnginn chungah a nunnak a liam tiah Pitu Party chungtel pakhat nih a chim. Hi tlaihkhih a tongmi hna kong he pehtlai in Pitu Party chungtel pakhat nih Innsing thawnginn ah chiahmi hna hi meithal in an kahmi hna zong a um. Cun pehtlaih khawh ti lomi tampi zong an um i ho hngalh lomi ruak pakhat zong kan sin a phan tiah a chim. Myanmar ram chungah ralkap nih uknak a lak hnu in duhlonak a langhtermi minung 60 leng an thi cang i duhlonak langhternak cu minung thazaang tam chinchin in an langhter tiah DVB nih a ṭial. Yangon Shwepyita peng NLD party chungtel U Zaw Myat Lin cu ralkap le palik nih an tlaih hnu ah a nunnak a liam. Yangon Shwepyita peng NLD party chungtel U Zaw Myat Lin cu March ni 8 ah ralkap le palik nih an tlaih hnu ah a nunnak a liam. Hi kong he pehtlai in U Zaw Myat Lin a nupi nih palik lei nih na vapa a thi cang tiah thawng an ka thanh. Cu hnu in Mingladung sii-inn ah ka kal i a paw an khuai dih cangmi hmanthlak an ka hmuhter. A ruak zong an kan lakter duh lo i vui tik lawng ah a ruak nan lak te lai an kan ti tiah a chim. U Zaw Myat Lin cu palik le ralkap nih a dam lio te ah an tlaihmi a si ko nain an tlaih hnu tlawmpal ah atu bantukin a thih hi a si tiah RFA nih a ṭial. Yangon Kamayut thawngzamhnak zung palik le ralkap nih an luhhnawh i minung pahnih an tlaih hna. Yangon Kamayut thawngzamhnak zung cu March ni 9 chun suimilam pakhat hrawng ah ralkap le palik nih an luhhnawh hna i pahnih an tlaih hna. Hi thawngzamhnak zung i Chief Editor Ko Ne Tan Maung le Ko Han Ta Nging cu chungkhar he pehtlaihnak an tuah khawh ti lo caah tlaihkhih an tong lai tiah ruahdamh a si. Hi kong he pehtlai in Ko Han Ta a naunu nih ralkap le palik nih media hi fak ngai in an ral cang hna. Thawngpang zeihmanh thanhter lo ding le vawleipi he pehtlaihnak chah ding in timhlamhnak an ngeih caah hi hnu zongah media lei rianṭuantu vialte tlaihkhih an timh rih ko hna tiah a chim. Hi Kamayut thawngzamhnak zung an luhhnawh lioah ralkap mawṭaw pasarih a ra i minung tampi nih zung chungah lut in zung ah a ummi minung pahnih le an thilri tampi an lakpiak hna tiah a pawngkam ummi hna nih an chim. Hi lawng si loin Myanmar Now le Mizzima thawngzamhnak zung zong hi hlan ah an luhhnawh cang hna i atu ah Kamayut thawngzamhnak zung an luhhnawh ṭhan hi a si. Ralkap nih media rianṭuannak DVB, Mizzima, Myanmar Now, Seven Day le Khet Tit Media cu thawngzamhnak nawl a phih cang hna tiah RFA nih a ṭial. February nikhat ralkap nih uknak a lak hnu in minung 1700 tlaihkhih an tong. Myanmar ram ah ralkap nih uknak a lak hnu February nikhat thawk in March ni 9 tiang tlaihkhih a tongmi minung 1700 tluk an si cang. Hi tlaihkhih a tongmi chungah siangngakchia minung 647, mipi 520, Cozah lutlai le hluttaw palai minung 154, Election Commission zung rianṭuantu minung 150, NLD party chungtel minung 91, cozah zung rianṭuantu CDM a lutmi minung 65, media rianṭuantu minung 33, ramkhel party dang in minung pali, ramkhel lei a cawlcangtu hna minung 27, biaknak lei minung 15, zungmawi lei minung paruk, sihni minung pathum, palik minung pathum le ramdangmi minung pahnih an si tiah ramkhel kong ah thong a tlami hna zohkhenhnak phu AAPP nih a thanh. Hi lawng si loin Myanmar ram chungah duhlonak a langhtermi hruaitu, media le ramkhel lei cawlcanghnak ah aa telmi hna zong tlaihkhih dingin nawlchuah a si cang i tlaihkhih dingin kawl cuahmah an si tiah AAPP nih a thanh. Ramleng thawng ka rak chim lai. Thailand nih Myanmar ram in a zaammi hna caah camp pasarih a ser cang. Ralkap nih uknak a lak hnu in tlaihkhih le thahnawn a tam tuk caah Thailand ram nih a rak zaammi an i dor khawhnak ding caah tiin camp pasarih a ser cang. Myanmar ram ah ralkap le palik nih duhlonak a langhtermi hruaitu, ramkhel lei rianṭuantu hna, NLD party chungtel hna le media hna tel in tlaihkhih a tam tuk caah Thailand ram peng li tluk ah a zaammi i dornak ding camp pasarih a ser hi a si. Hi i dornak camp sakmi cu Thailand ralkap lutlai zong nih zohfelnak a ngeih cang i a rak zaammi paohpaoh humhim tein an um khawhnak ding ah zohkhenh ding le a herh ahcun camp zong tuahpiak chap ding in biachahnak a ngeih hna tiah DVB nih a ṭial. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.